Assalamualaikum sanak, kali ko kito main teka-teki yo sanak. Yang bisa manjawab teka-teki ko bisa tulis di kolom komentar. Ado limo teka-teki yang ka ambo agiah kali ko. Danga dan simak elok-elok yo sanak. Nan partamo, sagadang-gadangnyo batang, batang apo nan paliang gadang? Nan kaduo, sagadang-gadangnyo ula, ula apo nan paliang gadang? Nan katigo, induaknyo malintang, anaknyo manggolek-golek. Nan kaampek, babilik lai, bapintu indak. Nan kalimo, lantai ditembak, induak nan kanai. Itulah teka-teki ambo untuak malam ko dulu yo sanak. Untuak jawabannyo tinggaan di kolom komentar yo sanak. Dan jikok sanak suko jo video ko, tinggalkan like dan jangan lupo untuak di-share yo sanak, bia sanak-sanak kito tahu jo teka-teki kito ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.